Хайырлы сағатта Башқұртстан 24 каналында Ишимбай хабардары, студияла Миля Мәзитова. Ошы көндәрдә қалабыздың геройдар аллеяһында Ленинград ҡулсаһын өҙөүгә арналған ҙур сара үтте. Унда район хакимияты вәкилдәре, хәрби комиссариат, студенттар, уҡыусылар, ҡала халҡы блокада икмәген тәмләне. Тулыраҡ яҙма киләһе сюжетта. 1944 йылдың 27 ғинуарында Совет ғәскәрҙәре Ленинград ҡалаһын тулыһынса фашистар блокадаһынан азат итә. Быйыл ошо иҫтәлекле ваҡиғаға 76 йыл тулды. Был көн йыл һайын Рәсәйҙең хәрби дан көнө тип билдәләнә. Ҡалала ошо ваҡиғаға арналған блокада икмәге акцияһы үтте. Мы благодарны нашим дедам и прадедам за то, что у нас сейчас мирное небо над головой. И мы живем в спокойном будущем, за то, что они защитили наше прошлое. Это очень значимый праздник для нас и всего нашего народа. Сегодня мы пришли почтить память людям, которые отстояли блокаду и всего этого блокадного времени. Геройдар аллеяһында үткәрелгән митингта блокада ҡорбандарын 1 минут тынлыҡ менән иҫкә алғас, һәйкәлгә венок сәскәләр һалынды. Уны Сауыл Советы биләмәләре башлыҡтарына Стәрлетамаҡ ҡалаһынан ҡайтарылған еңеү капсулаһы тапшырылды. Совет Сафиуллину Амиру Тухватовичу. Һуңынан сарыла ҡатнашыусыларға блокада икмәге таратылды. Бер кешегә ул тәүлегенә 125 грамм гына бирелгән. Акцияны оештырыусылар кешеләргә 125 граммлык бер киҫәк арыш икмәге биреп, был тарихи ваҡиғаны онотмаҫҡа саҡырҙы. Бейек Ватан һуғышы осорондағы Ленинград ҡалаһындағы дошман ҡамауында ҡалған халыҡтың фиҙаҡәрлеген 900 көнгә яҡын аслыҡта, һыуыҡта, ауыр шарттарда йәшәп, һуғыш һынауҙарын үтеп, Ленинградты ҡотҡарған совет ғәскәрҙәренең ҡаһарманлығын йәш буын хәтерҙә тотһон, бөгөнгө тыныс тормоштоң ҡәҙерен белһен ине. Хәнә Мaqsутова, Илназ Бекҡужин, Ишимбай хәбәрҙәре. Бурҙан ҡала, уттан ҡалмай. Уҙған шәмбе Ишимбай районында бар республиканы тетрәткән фажиғәле хәл булды. Ғүмәр ауылында сыҡҡан янғын 3 кешенең ғүмерен ҡыйҙы. Был хаҡта тулыраҡ киләһе сюжетта. Ғәҙәти ял көнө билдәһеҙ сәбәптәр арҡаһында 17:00 сәғәттә Ғүмәр ауылының үҙәк урамында урынлашҡан 69-нсы йортта янғын сыға. Тиҙ арала Янырыҫ, Васильевка ирекле янғын һүндереүсе командалары, Рәсәйҙең ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығы көстәре, Петровск ауылының янғынға ҡаршы хеҙмәте һәм башҡа ашығыс хеҙмәттәр килеп янғынды һүндерә. Әммә буранан төҙөлгән йорт янып бөтөүҙән тыш 3 кешенең шул иҫәптән 4 йәшлек баланың ғүмерен ҡыя. Тағыла 2 йәш ярымлыҡ баланы күрше йортта йәшәүсе Азамат Хусайынов ҡотҡарып өлгөрә. Баҡсала шул эшләп йөрөйнем дә, һарай эсендә инде. Сыҡһам шул төтөн янған күреп ҡалдым, истерияғанда янайын уже. Шон йүгереп бардым, өйөнә соланына кергәйнем. Шул ҡыҙын күреп ҡалдым. Турайны ҡыҙы тоттом да, яланғас ине, тышҡа сығар баҫтыра алманым, сразу тоттом да өйгә үҙемә йүгерҙем. Өйгә кіріп ҡалдырдым да, ҡатынға әйттем дә, күршегә, телефон юҡ, күршегә йүгерттем. Үҙем ҡабатмында килдем. Мин килгәс уже весь олаяғы 2 яғла яна ине инде эстән. Өйөнә керерлек түгел ине. Үҙәк район балалар дауаханаһы табиптары әйтеүенсә, ҡотҡарылған ҡыҙҙың бөгөн хәле яҡшы. Әлбиттә, бындай афәт килгәндә берәү ҙә ситтә ҡалмай. Иң беренсе ярҙамға ауыл халҡы килә. Бәләгә тарыған ғаиләнең яҡындарына ярҙам итеү маҡсатында Ғүмәр клубында ярҙам пункты ойошторолған. Суббота көндө фажиғәле хәл булды. Ошондай ауыл эсендә янғын иғлан ителде. Мәсәттән әйттеләр, беҙҙең ауылда 3 урында сигнализация бар, пожарный сигнализация. Ҡысҡыртып әйттеләр, инде йүгерешеп килеп, халыҡ нәмәкәй эшләһен ул ваҡытта. Пожарныйҙар килгәнсе, уже өйҙөң башы яна ине инде. Беҙҙең ауыл халҡы шул хәҙәремдә дуҫ берҙәмлектәр арҡаһында бөгөнгө көндә клубта күпме аларға аҡсалата йыйҙылар. Әле менә ҡайтыуына беҙҙә зыяратта ҡәбер ҡаҙыу мәсьәләһе көтөлә бит инде. Все-таки өсәү алар, ауыр хәл. Ауыл өсөн бик ҙур ауыл хәле. Бәләгә тарыған ғаилә бер ҡайҙа ла иҫәптә тормаған. Тимәк, ут берәүҙе лә аямай. Шуға күрә лә Ишимбай районы янғын һүндереүселәре әйтеүенсә, хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен һәр кем үтәргә тейеш. Чтобы сохранить свое жилище и домашнее имущество от пожаров, необходимо соблюдать элементарные требования пожарной безопасности. Это не оставлять малолетних детей в квартире или доме одних.
Не храните в доступных местах спички, зажигалки и другие огнеопасные предметы. Не бросайте непотушенные спички, окуртки, не курите в постели. Не оставляйте без присмотра включенными в электросеть электроприборы, а также не доверяйте включать их и следить за ними малолетним детям. Не загромождайте коридоры и эвакуационные выходы. Не храните в квартире или доме на балконе легковоспламеняющие жидкости. Не перегружайте электрическую сеть путем включения нескольких приборов. Не топите неисправную печь или камин. Хакланганды Ходай хаклар бәлә һәр сак аяк астында. Үзебезнең, якындарыбызның һәм күрше тирәнең гомеренә һәм һаулыгына игътибарлы булайык. Милә Мәзитова, Арсен Рахманголов, Ишембай хәбәрләре. Районыбызда ел укытучысы 2020 конкурсының муниципаль этабы башланды. 28-нче тапкыр үткәрелгән сарала быел ямгыһы 35 укытучысы һәм шул исәптән 15 тәрбиясе катнаша. Тәүге этапта педагогтар каланың 11-нче мәктәбендә «Мин укытучы» дигән темага эссе язды. Оештыручылар әйтүенчә, конкурста елдан-ел катнашырга теләүчеләр саны күбәя бара. Бәйгеселәр өчен был сара үзләрен күрһәтүдән тыш бер-береһе менән тәҗрибә уртаклашу яһәтеннән дә бик әһәмиятле. Безнең беренче турды сайт карау һәм методик портфолио тикшерү булса, бүген икенче тур конкурсантларыбыз эссе язалар. Алдагы турларда укытучыларыбызды дәресләр, осталык дәресләре, мәгарифте үстерү буенча проект эше һәм түңәрәк өстәл көтә. Бар укытучыларыбызга ла ел укытусында катнашкан һәммәһенә лә иҗади уңыштар, республикабызда безнең районыбызның данын лаеклы яклауларын теләйм. Калабызның милли мәдәнияттәр үҙәгендә бөйөк шәхесебез шагыйрь, дәүләт эшмәкәре Шәйхзада Бабичтың тыуына 125 ел тулуга арналган матур кисә үтте. Сарала Ишембай районы башкортлары курултай әгъзалары ла, 2нче башкорт гимназия-интернаты укучылары ла катнашты. Тулырак Хана Максутова репортажында. Салават Урал балаһы, салават йөрәк кәгъбәһе, ердә Әнвәр кәүдәһе, күктә зәңгәр шәүләһе. Сарала катнашучылар Шәйхзада Мөхәммәд Зәкир улының бай хикмәткеле иҗадын искә алып, уның шигырьләрен укыны. Тарихи шәхестең тормышына байкау яһаны. Шагыйрьнең иҗады 20нче буат башы поэзиясында гына түгел, дөйем башкорт әдәбияты тарихында күренекле урыннарның берсен алып тора. Каләм остаһы кыска гына гомерендә халык күңеленнән юйылмас әсәрдәр калдыра. Каланың агынидәр оешма агзалары һәр сарала әүдемдәр. Яшь буынды илһөярлек рухында тәрбияләүгә күп көс сала улар. Югары кимәлдә үткән был сарала уларның ярдәме белән әзерләнгән. Шәйхзада Бабич ул башкорт халкының күңел түрендә һәр вакыт яшәй. Һәм бына ошо 125 еллыгын үткәрелгән сарага без махсус рәвештә Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге гимназия менән һөйләшүләр алып барып, Ишембай районы башкорт корылтайы белән берлектә балаларды ошо сарага ылыктырдык. Чөнки Бабичтың биографияһы, Бабичтың иҗады һәр башкорттың күңелендә булырга тиеш. Һәм балалар ошо яшьтән үк Бабичтың рухын белеп, танып, уның шигырьләрен ятлап үтәргә тиештер дип уйлыйм. Елдар үтер, әмма Бабич башкорт халкының йөрәгендә мәңге яшәячәк. Башкорт әдәбияты классигы, башкорт милли азатлык хәрәкәте эшмәкәре, туган теле, туган йөрө өчен янып көйп яшәгән бөек шәхесләрнең береһе Шәйхзада Бабичтың тууына 125 ел үтүгә арналган кисә укучылар өчен дә, олылар өчен дә бик фәһемле булгандыр мугаен. Һәр хәлдә сара тамамлангач та кайтырга ашыкмай, үзләренең йөрәк сүзләрен әйтеп калырга теләгән укучыларның күп булуы шул турала һөйләй. Бүгенге кисәлә мин Шәйхзада Бабичтың «Халкым» дигән шигырын һөйләнем. Бүгенге сарага килгәнем өчен мин бик шатмын. Шәйхзада Бабич бөек кеше, ул безне рухландыра, безнең рухыбызны байыта һәм әлеге үсеп килгән буын уга тиңләшергә тиеш һәм уның һымак минең дә шигырьләр яза килә.
Шуныһы куаныслы. Яш буында башкорт халкының тарихи шәхестәренә кызыксыну югалмаган. Улай гына ла түгел, укучылар бөек шагыйрьнең иҗатын өйрәнә. Уга охшарга тырыша икән, тел, ил язмышы ышаныслы кулдарда. Хәнә Максутова, Айнур Рәхмәтов, Ишембай хәбәрдәре. Ян төягің өсөн зур эштәр. 7 февраль 17:00 сәгатьтә Кала мәдәният һарайында ошында исем астында республикала һәм унан ситтә уку йортларында белем алучы Ишембай яшьтәре студентлар менән очрашу үтә. Сара кулга диплом алгандан һоң яшь белгечләрне туган районга ялып итү, район хакимияте җитәкчелеге эш бирүчеләр менән якындан аралашу форсаты бирү максатыннан үткәрелә. Шулай ук программала юридик ярдәм бирү, спорт ярыштары, оҫталык дәресләре, каланың төрле эре предприятиеларының күргәҙмәһе һәм башка кызыклы саралар каралган. Районда оборона масса һәм хәрби патриотик айлыгы башланды. Ошо көндәрдә каланың 2нче мәктәбендә кала һәм райондан 80-дән ашу өлкән класс укучылары йыйылып, үҙҙәренең физик әҙерлектәрен күрһәтте. Үҫмерҙәр турникта күтәрелде һәм 1 километр алыҫлыҡҡа йүгерҙе. Сара 23 февральгә тиклем дауам итәсәк. Еңеүсе командаларҙы Батыр физкультура һауыҡтырыу комплексында билдәләйәсәктәр. Оҙаҡламай мәктәптәрҙә ярым финалдар башлана. Ягыҙал егеттәр кимәлендә еңеүсе бара 21 февральдә Фок Батырға финалға. Беҙгә киләсәк мәктәптәр Верхотур мәктәбе, Тҡол, Айран, Биксән мәктәптәрен көтәбеҙ үҙебеҙҙә. Онда ла беҙҙең сәмле көрәштәр бары тип ышанабыҙ. Ошоның менән сығарылышыбыҙ тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау сәләмәт булығыҙ.